canción? Vamos a cantar una canción a esta gente de la Liana TV. O Viva Liana. No, la Liana TV. Me he comprado un pepino de color pepino. Me he comprado un Toyota de color bellota, pero me tengo que ir, me tengo que ir. Me viene buscando la Guardia Civil. Me tengo que ir, me tengo que ir. Me viene buscando el FBI. Anoche la canta esa. Dice. Anoche Y dice, comí aguacate. anoche comí aguacate. Y estuve toda la noche, pim, pam, pum. L'alcalde representa. Mira l'animal com camina, cara va i maltractat. Clar reflex d'un estat estancat, amb l'església entopat. Antiparty prime time, festa que festa com la pasta que alimenta. Misa i processor, reggaeton, torretreta. Mira com desfila l'agonia bajo palio. Puja el morenet i mor la gotjau. Festes sexistes, privates imposades. Capitalistes, feixistes, castellanes. Festa de toro i orquesta. De dalt, res havia canviat. En veritat la historieta podrida d'un temps passat. I a la plaça de dalt, res havia canviat. En veritat la historieta podrida d'un temps passat. Avui la liguem, nosaltres desfilem, la barca recuperem i tornem a celebrar a contracorrent. Avui la liguem, nosaltres desfilem, la barca recuperem i tornem a celebrar a contracorrent.
és festa de tordo i orquestra, festa que no ens representa, oh, oh. Però a la plaça de Valls tot estava canviant. Repartíem la festa, un tresor per recuperar. Hacia la plaça de Valls ara tot ha canviat. Defensarem esta festa, el tresor que hem recuperat. Avui la liguem, nosaltres desfilem, la barca recuperem.